Ko te nuinga o aku aunties me aku uncles e mau mataora ana, a moko kauae anō hoki, nō reira, koira tētahi o aku tino pūmahara e au tipu ana. Rima noa iho aku tau i te wā i whakawhiwhia taku pāpā i tōna mataora ki Tolaga Bay, ki tētahi o ngā hēti o aku uncles. Wha roa, roa te rā i reira engari ātaahua. And then i te mutunga o tona mataora ki au, ki, ki a Uncle Mark, i noho au, takoto au i runga i te tēpu ki au ki a ia, Ai, my turn uncle, ka tere, go! And ko ana kupu ki au, ei, i te wā ka huri koe hei wahine, 16 o pakeke, ka whakawhiwhia e koe i tō moko kauae ki te taha o tō māmā. So, rima noa iho aku pakeke i te wā i whakawhiwhi au i tērā taonga. He uri tēnei nō Te Whānau-a-Whanui, Te Whakatōhea, Ngāti Porou, Ngāpuhi anō hoki ki te taha o taku māmā. Engari he uri tēnei ngā whāpito katoa o Te Tai Rāwhiti. I aku whakatupuranga, ko tāku e kite nei, ko ngā mahi haka, ko ngā mahi aniwareka anō hoki. Engari, ko te tūranga mahi o taku pāpā he kaiako, ā, nō reira, ia te wā ka whai ia i tētahi mahi hou, ka hūnuku mātou. So, toru ngā kura ki Kirikiriroa, tahi te kura ki Te Kuiti, anō nei i kureraina au mō te wharekura ki Rākaumanga, and koira te roanga o aku tau ki te kura, kua noho pūmau au ki tētahi kura. Tētahi āhuatanga e tino Puea nei i taku manawa te kite atu i a Muriwai. I a ia e pēpi tonu ana te whaiwhai haere i ngā mahi kapa haka, ko te ao kapa haka tōna ao katoa. Tētahi āhuatana i a ia e pēpi ana, i mua tonu i tana, tana tū me te hīkoi, ko ia tērā e, e noho ana i raro iho i ngā rekereke a tana māmā ki te pako me te piu i tōna poi, ā, te whaiwhai haere ana, te, te whatiwhati i ōna hope. Tupu ai ia i roto i tōna, tōna reo. Te momo i a Muriwai kāre kaha kitea i tipu pū i roto i nā mahi hakahaka. Nō konā i kōingo atu ai te ngākau o Muriwai ki tana ao Māori. Koia rā te whakatinanatanga o nā tūmanakotanga a wana kuia, wana koroua. He tamāhine ngākaunui ki ngā tangata katoa. Ko ngā kōrero e pā ana ki tana tipuna kuia a Muriwai, ko ngā kōrero katoa Āe, pērā ana a Muriwai. Koinei te regatta tuatahi o tō mātou Kuini Māori, a Kuini Ngāwaihono i te pō. To be quite honest, I don't think people know how much of a big deal today is. It's like a smaller koroneihana, but the main kaupapa for this is to acknowledge our Queen's waka taua. Yeah, he kaupapa tino nui tēnei. Tēnei rā, otirā he kaupapa tēnei ka whakahaere ia te tau. He momo penapena moni anō hoki mō te marae, ā, tēnei o ngā marae ka manaakitia i te tini me te mano. Nō reira, āe, he rā harikoa tēnei mō te iwi Māori, otirā tō mātou nei Kuini. Ko tōku nei kapa ko Ōpōtiki Mai Tawhiti. Koinei te wā tuatahi mō te kapa ki te tū ki te regatta. Um, e pono ke korero. Like, it's like they're more nervous about the regatta than they were about the Matatini. And I don't know why, because honestly, tēnei o ngā marae, this is the place to ngahau. Performance, mai te koroneihana, ki te regatta, ki ngā tangihanga, ki ngā, you know, tēnei marae, Aye, this is the place, man, for ngahau performances, because this is where it all goes down. I tipu au i ngā pārekereke o aku kuia ki Te Kaha, Te Kaha-nui-a-Tiki ki te kōhanga reo. 16 aku pakeke, tērā tau, i hoki mai au ki te kāinga whai muri i te kura. Koira taku māmā i kī mai ki au, Kua rite au, kua rite koe? Ki au, Kua rite koe mō te aha? E koira tāna ki au, kua rite au mō taku moko kauae. E ko tāku e kī atu ki a ia, Oh well, ina kua rite koe, kua riri au anō hoki mā. E koira, i haere atu mātou ki Ōwairaka marae ki Tāmaki. Ka whiwhia taku māmā i te tuatahi, um, and then ko au te mea whakamutunga. I tērā rā, whetū o mātou i whakawhiwhia ki te moko kauae, ko au te teina o te ohu, me kī. Ehara i te mea i kite koe i ngā kōtiro 16 katoa i te moko kauae. Ko ētahi o ngā kōrero e tino taumaha i runga i au i tērā wā ko ngā momo kōrero of you're not deserving. Oh, he aha ai kua whakawhiwhia koe i tērā taonga? He aha ngā momo mea kua tutuki koe i tō oranga? Like, you know, ērā momo pātai. But honestly, it was a beautiful thing to kind of be a part of the revitalisation of moko kauae on young wahine Māori. Nō reira, ko taku tau whakamutunga ki te kura i te mahi mātou i te Careers Pathway. Ko te nuinga o ngā tauira i roto i aku akomanga e perangi rātou hei tū hei tākuta, kaiako, physio, you know, ērā tūmomo mahi ko tāku, eh. Ko tāku e tino ngākaunui ana ko ngā pūrongo o te Māori. Ko te orokohanga o aku mahi me taku tūranga tuatahi ko Te Karere. And then i hunuku au ki um, Whakaata Māori, otirā i poipoia au i reira anō ki te taha o Aunty Wena Harawira, Tini Molyneux, um, me ki ngā kuini o te ao pāpāho Māori, and I loved it. Nō reira, e mihi ana ki aku kaiako katoa i roto i aku haerenga rerekē, engari i wehe au i Whakaata Māori nā te mea i te hapu au ki taku tama, a Te Rangi Mānuka, um, koia te pito o taku ao ināianei. The first one born here in 150 years. That's why he holds out Nikora name, because it's the first birth in so many years of it in our whānau. My papa and my mum, growing up, they always said, my first mokopuna, I don't care which one of yous have it, moves home with us, stays with us. And I was just blessed enough that um, their favourite child ended up having the first mokopuna. Nō reira, ko tō mātou wāhi noho waru a mātou i roto i tō mātou whare, he kurī, rima ngā heihei, rua ngā ngeru mō ngā kiore. I kitea whānuitia i ngā wero maha kia tae au mātou ki Ōmarumutu, kia noho, kia whai whare ki Ōmarumutu. I te tau 2021 i hūnuku mai a Māmā me Pāpā me ngā tamariki, aku taina ki konei. I whai a Pāpā tētahi tūranga mahi ki te Pou Oranga o Whakatōhea, engari mō tētahi kāinga. So i te wā i hūnuku mai a Māmā me Pāpā me aku teina ki konei, i te noho hōpuni kē rātou, nā te mea i te kimi tonu rātou i tētahi whare. Engari, pai noa tērā. Ki a rātou, ehara i te mea i te noho pōhara. Like, rawakore, engari i te um, whakahono rātou i aku teina ki te whenua, i te whakahono kē taku pāpā ki, te, ki tōna whenua anō hoki. Ina ka pātai koe a, uh, ki aku teina, ko tā rātou, eh, oh no, we're just having a big camping trip with mum and dad. Engari, nā tētahi o ngā whakatakanga o Toi Rāwhiti, tērā o ngā awhi i ngā whānau whakatū whare i roto o ki runga i tō rātou whenua ake, i tino āwhina i Te Tai Rāwhiti um, kia whakatū whare for that housing crisis all of our, you know, the motu is facing. But it came at a beautiful time for our whānau, great opportunity. A tamariki, ko tā rātou e tino ngākau nui ana, ko te taiao. Ahakoa moana mai, awa mai, ngahere mai, pātītī mai, ko tā rātou e kaingākau nui ana ki Ōmarumutu ko te taiao. I te wā ka kitea e koe, e rātou i roto i te whare or you know, i rō whare, kei te ua. Kei te ua or kei te māuiui. They're just, yeah, coasty kids. Ko taku whānau tērā, taku taituara i ngā wā katoa. Ahakoa kairipoata mai, māmā mai, tuakana mai, tauira mai, i roto i ērā ao katoa kua noho e au, ko aku mātua, ko aku whānau tērā e noho pūmau ki roto i taku ao. Yeah. Ka amuamu, ka whawhai, aha noa atu, engari te mānui, ko tērā mea e kitea whānuitia, te nuinga ko te aroha. Ko te whānau me te aroha o te whānau. Koirā taku tino mātāpono.